Mi sa che non avìa a diri sta. Però mi prometti che non la metti su YouTube? No. M'avìa a maritari in Calabria io. Si mi senti me muglieri m'ammazza. Soprattutto me soggira, Dio l'abbia in gloria prima possibile. Sì, già, diciamo, perché non la sento da un paio di giorni, capace ca murì già. Anche da morta mi romperebbe i coglioni, ne sono sicuro. Anzi, facissi cchiù dannu di morta ca di viva, meglio ca resta viva. Capace ca m'addiventa martire. Grazie gioia, tu sei con me. Questa canzone è dedicata a tutte le donne calabresi. Anche un po' ai loro fidanzati, ai loro mariti, perché no mi ammazzano. E la 'ncuntrai e ci parlai de ricci e de capricci, non mi ne importa niente, torna a me. State attenti, eh? Mani all'aria! Bene, bene. Va bene qua davanti, abbassate. Ora, io sto parlando adesso con il cuore a quelli di dietro. Tanto per farmi capire che non siete delle sagome messe dalla giunta comunale per fare capire che c'era burdello stasera qua. Potete voi tenere le mani abbassate e alzarli quelli di là dietro così? Aspetta, aspetta, no, quando tu dico... Minchia, così avete partito, aspetta, fammi fare cosa. Mani all'aria! Va bene, va bene, ci siamo. Ora tutti insieme, eh? C'è il fotografo che aveva... Poco fa c'era un fotografo, si nni... Si nni, datemi una macchina fotografica. Quella... Questa? Tieni, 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 tieni. Grazie. Aspetta, chi è? Canon? Bona, sarbala. Perciò quannu dicu mani all'aria, v'aviti a ghisari i mani. Ca poi n'a pupiamu 'ncapu Facebook, capisti? Chi burdello ca c'era a Rizziconi, comu ti chiami, capisti? E accussì ormai Facebook, grana non si nni vidinu mancu di luntanu, Facebook però. Oggi una canzone, 2 milioni di click. Amassi arrivatu macari 2 miliuna di lire. Cioè, vi rendete conto che c'è un munnu di nenti, cioè di virtuale. I grana su virtuali, i click su virtuali. I tassi, cu lu dissi i tassi no? Tu mi piaci, compà. I tassi su veri, ma poi ne parlamu. Mani all'aria! Ahi, che malinitta! Pigghiati cu ti pari, si poi ti sposi, però non ti pigghiari la donna riccia, puru c'è ricci beddi e strati 'ncanta, però dopu 2 misi non è chianta. Prima volete lassa, volete vasa, non ci capisci nenti comu una tassa, ti sbrighi, ti sbrighiacci, cumpazzisci, però si ti carizza tu t'addummisci. riccia, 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 donna riccia, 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 riccia. Pigliati cu ti pari, si poi ti sposi, però non ti pigghiari la donna riccia, cu riccia ricciteddi, chissa ti 'ncanta, però dopu 2 misi non è te chianta. Prima o l'è te lassa, poi l'è te vasa, non ci capisci nenti comu matassa, ti 'mbriachi, ti sbriaci e impazzisci, però si ti carizza tu t'addummisci.